Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Israil Folostinor loráittú Rohingyaye ki cíkka hoódde óile, kessú cíki nofaródde óile, tuñí ki koumor ham goríba? Ar koumolla ki báfiba? Tuñí uggúa báfoinnar dol goríyore boói táikko de óile sónna dóri faida nái, honikka zaiyóre meçi kuró goi, meçi haça ham uzu bicí. Israil Folostini loráittú ki cíkka hoódde óile boóut kessú cíkibar asé. Ekkán e ciccán cíko ya, aññí dahái di tuáñra no dekó de óileyo. Amerikar Baiden sorkare Folostinir, Israilore hoódde guccá loráit mazé bodoli no zafán. Yián aziya haliyar hóboror mazé bicí corca ódde. Amerikar Baiden sorkar, Joe Baiden nize baze aiyóre hoódde hotá yián. Hoódde giya no fán. Tóile hoódde Israili ókkol toiyarir mazé kiyór? Filistinire maribálla toiyarir mazé. Honomikká, honikiyé dekódde na dance gorér, honikiyé dekódde gulir training gorér, mani mari fariyum, rakkócor dol gorér, hodún thoóñca gorér eriya, hangam bekar. Ene? Toi ítarar hálot dekíyore, ítarar hálot dekíyore, hás gorí Amerika taratori aiccé dé hotá yián rakó. Amerika sorkar taratori aiccé dé. Baidenore eke eke hoobbar beizzoti goijjé arofe. Eçé yó ki hoódde? Aññí tore tolloi ettefak asé dé híyan sára tore aññí e dhúk fanir hé dunúdda tel di no fariyum. Hotá yián hoil. Yar age accíl dé íba. Ebbe no faribí, zora borabor uddá di no fariyum, ettefak ziín asé híin lobi dé. Yar bar kúlar nái. Aññí sinalla ath gijjí. Tel diya foribó tare. Tattú guccá, híyan uraibálla bóli duñri aiccé. Fóñti Amerikar teknolojir gurátó zodi kissú Israili táke dé óile, ítarar dabaor zoriya yó aiccé endilla yó buzá za. Eçé aiyóre saádde, Israili sorkar guñça guccá óiyoré boi roiyé. Guccá deháiyoré boi roiyé dé hoódde añára mariyum Israiloré, ya, Filistiniré mariyum. Dóriyum, keñsa háiyum, yó ma céc gorí félaiyum. Hangama, faker eriya akeri. Hoódde gúrai gúrai faker, hén faker, ein gorér. Tóile e Baidene hoódde, hoódde guccá, sorkaror guccá loráit mazé bodoli no za foribó. Loráit zodi guccá loi bodola ói zar goi dé óile tuáñra cekesto háiba, tuáñra dukkót fori zaiba goi. Yián. Emottá aiyó Rohingyar eçé, íte barbar hoóat asé. Aziya giya Briticor razaye aiyóre hoiyé, Briticor raza ehón eçé aiccé. Tóile barbar hoóar roiyé. Ó Rohingya ókkol, tuáñra ki cíkko en hoiddé? Rohingya ókkol, tuáñra ki cíkko en hoiddé óile, Bormaye Moge Rohingyare marer. Tabbáiye zalar. Beci zalar. Tabbáiye. Rohingyaye marer, tabbáiye zalar. Rohingya ókkolore dóri loizargói ancto zon, marer 12 zonoré, eri der ancto zonoré, loizargói só zonoré, dui zonoré ziyól der, ar dui zon mari féler, Mog bagi dui zon mari féler, iín pablikor hísab. Har hísab? Pablikor hísab. Tuáñrattú oin tula foittó. Iín pablikor hísab. Decíttare zalar. Filistini ókkolottí dilor bútore guri uggúa asé dé, íbattú dó oin aigiyói, morede ínoré no dhora, kiyá hoóne? Ítara zala háitte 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 ettún ekkán sorot aigiyói diya. Gaza hoódde yián, Gaza, ettún ekkán sora. Edá hottí yó dui hóndo goijjé, Filistinore dui hóndo zaga diyé. Ene 51 percent 1945 mazé borat gorí diyé dé UN e 51 percent Filistini ókkolor, Israil ókkolor, 49 percent Filistini ókkolor, en hoiyóre borat gorí diyé. Filistinor zaga yíanore. Ítara cis yíanore Filistinire 2 percent, 5 percent diyére 95 percent, 85 percent tara loi felaiyé, Israile loi felaiyé zaga yían. Tóile zaga yían zettó loi felaiyé, yá ítara ta aite, aite, aite 15 percent ot aigiyé. Te ítara dil hóraf óite, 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 óite Filistini ókkole mair háite háite mora dekíte dekíte ítara hoóde duniya yíanottú moron. Is duniyar mazé aiyón ar moron. Basoni nái. Moron. Kiyá ze zagar mazé nobi ókkol accíl dé, Allar nobi, ziín Allar hás, íin uddá giyói tuñí ki basiba? 20 bosór, 50 bosór baade moron, aziya moillé laf, hailla moillé laf. Uggúa zudi kafer mariyóre mori faro dóile tuñí jonnot. Ítara yían kula hale buzí felaiyé. Kula hale saf gorí buzí felaiyé. Tóile ítara motoré no dhora. Kiyá? Age ebbar hoóilam dé, ek moloiye fuaré hoódde gurufar mazé zaite, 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 zaite moloiye hé ratiya fua loraite, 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 zaite gurufar okunot niyói. Moloire hoódde bóle, "Moloi sáb, ikká de ar dhebal ói giyé, ar zaibar zaga nái, fua yó cíyana." Hoódde, "Kekká firo na?" Hoódde, "Bicí aigiyói boni ki" buli hoi, moloi caça tuli aigiyói. Etó mula fuaindór ikká accíl dé, zuitot accíl dé, moloir ikká fira buli caça tuli ana foribó na. Ab iín cíkon. Filistini zaite, zaite, zaite hala hañsat giyé. Ekká fijjir ar Israilottú duk ódde. Ó Rohingya, moot hámaká aibó de yían tuáñrattú ekin nái. Moot de tuáñrattú aibó, yían tuáñrattú ekin nái. Moot hámaká aibó de yían tuáñrattú ekin nái. Aibó de yían ekin táito bóliyore moraré no dhoraitá. Yá hodún, buzdil hodún, uththá fuain, hodún keppandu ókkolor zubanot de bura ara aiyé hísafe añára yó, Baidene hoiyé fán, guccár sáñte polisire bodolto no sai. Ene añáráre, tuáñra hóbor gua ókkole, ARSA r mazé saport gora baila de, ARSA r mazé, de asé, ARSA re himayot gora baila, héçe kiccú nái. Eddaijjaye zodi tin fúillar hóbor eddaijjattú táibo né? Tin fúillattú eddaijjar hóbor táibo de, ó bekuf, tottú, tui to uggúa dairudda no fos, ARSA táiyore tottí tin fúillar hóbor táibo né toré re? Tottí tin fúillar hóbor táibo né? Eé? Añáráre hemayot goitté hoóila de, tuáñra milai milai hotá hoóila de, tuáñra zoriya goijjí de. Guñça koum tiya moroiyar bútore no. Mani fú diyóre dec azad goróinna ekkán. Ar dec nái de yían 95 fisót maincé hoói no fare, tuáñrattú dec nái de yían. Ekkana ekkana zodi 1948 or mazé zodi ekkana ekkana Britice zodi diléyo, híin 1982 mazé zaiyóre, da asé, ebbe doindare, señçe doindare hoóde, hane hotá, éilla hono hotá, éilla gorí félaiye. Ekkana ekkana zodi 1982 diléyo, 45, 48 or mazé diléyo. Te ebbe sák gorí, sák gorí félaiye. Lekin tuáñra ót no óibo, kiyá hoóiba no ni? Na ehór Mok hotá zano, na ehór Borma hotá zano, na Bormar honókkan hásiyotoré tuáñra buzó, na híin loi pran sain goríbolla bóliyoré tuáñra toiyar ó. Buijjó né? Yíanolla bóliyoré tuáñra ki gorí no faror, kabiliyot tuáñrar bútore nái. Yían óilde sobse betar. Tuáñrar bútore kabiliyot furai giyói. Tuáñra zuron, uáñcot zai zuron, uitartú kessú magon, uáñti zai zuron, uitartú kessú magon, solafira híba táigiyói. Uggún odún zati zodi 2, 7, 10 bosór, 20 bosór zodi mai mai hádde talibat, ítara maiyoré tará hádde 85%, 15% tuáñráre der. Híin loiyóre tuáñra toóu eçe táibolla razi ór, lekin decór ham goríyoré decór dec loibolla razi noór. Iín dec nái de íte hoói faijjé. Israil duniyar mazé thókor háite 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 atikká ekká kuna lok faiyé mottor, kuna yíanoré zuna gorí felaiyé ekkuare. Buijjó né? Lekin añárattu baddadaye mehénnot gorí diíl de, híyan yá aijjó foijjonto zadde. Aijjó átottú zadde. 1982 or mazé sak gorí giyói, yá aijjó zadde. Aijjó zat táikke de. Yá de citizen gil goi de, yá de átor tolottú, théngor tolottú meçi zar goi de. Muúntu zaiyóre sak gorí zaiyóre hoddúrot aái zaibói. Mondur uttore, yá mazé Boli Bazar, Naicaburu, Boli Bazar, Kuñir Háli, Muñir Háli. Inor mazé aái zaibói goi guñça koum thiya. Kiyá mehénnot endilla ei hísabe gorédde tolla eçe aái zaibói goi. Aiyódde óile, yíanti ekulti ítara loraibó, okulti uitara loraibó. Manúic hom fori zaibói goi beci. Ar duro ói zaibói manúic, ar haddú asé din Sri Lanka, Meri Lanka, Amerika, Afrika ói zaibói goi. Ite italla hañdiba, ite italla hañdiba, UN or hañsat zaiyóre bouta dóriba, hamtam. Allah, thaim beci ói zargói. Hoito mone hoó no beci, aró no zaidde rikka. Beci hotá. Ó bazi ókkol, beci hotá. Tuáñra endilla ken bedurus ói gila goi. Endilla ken bedurus ói gila goi. Enken durus komi giyói tuáñrattú. Ere bútore mui uddó. Tuáñra háilla ken mui uddó. Jazakallah khair. Ar báiyore fúniyore buddír gaththí foóñsai do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.